and in all the cards there are 4 topics written on it. You have to take one card one by one, prepare, choose one topic out of 4, prepare for 3 minutes, and then come here in front of your friends and deliver a lecturette for 3 minutes. Clear? Yes, sir. Now, clear छ भने म अब कसरी गर्नुहुन्छ भन्छु। पहिला नम्बर 1 मौका आउँछ अनि मसँग चाहिँ मौका आएर एउटा पिक्चर कार्ड मसँग लिएर 3 मिनेटसम्म बाहिर गएर तयारी गरेर त्यसपछि 3 मिनेटपछि मौका आउने अनि मलाई यो कार्ड फिर्ता गर्ने र फिर्ता गर्दाखेरि मलाई यो कुन विषयमा लेक्चर लिनेवाला छ यो प्लानिङ टु टेक यु टेल मी है। त्यसपछि जुन बेला नम्बर 1 मलाई कार्ड फिर्ता गर्ने बेला हुन्छ त्यही बेला नम्बर 2 आफ्नो कार्ड लिएर तयारी गर्छ है। जब 2.5 मिनट पुग्छ नम्बर 1 को म बेल बजाउँछु। मैले बेल बजाएपछि नम्बर 1 ले थाहा पाउँछ अब आधी मिनट बाँकी छ अनि उसले आफ्नो लेक्चर कन्ट्रिब्युट गर्छ। 3 मिनट पुगेपछि म फेरि घन्टी बजाउँछु। नम्बर 1 आफ्नो ठाउँमा गएर बस्छ। नम्बर 2 उताबाट आउँछ मलाई आफ्नो कार्ड दिएर कुन विषयमा बोल्ने हो मलाई भन्छ अनि त्यही बेलामा नम्बर कहाँ बसाएछ तिम्रो आफ्नो तिम्रो यहाँ पो बसाएछ यार यसरी बस्नु पर्यो नि। अब त्यो बेला त मैले आई गेभ यु द्याट के भन्छ नम्बर 9 लाई मैले बस्ने मौका पो दिएको थिएँ त अब त तिम्रो जहिले पनि क्लब वाइजमा बस्नुपर्छ है। So sorry, what the people with the number will there then right? Now I get it. Now you what is the number? So you will be the last speaker, don't worry. You will be the first speaker, okay? So मैं जाके बने take करा है। त्यसपछि नंबर 1 आएर हम बस नंबर 2 आफ्नो लेक्चर कार्ड लिएर मौका आउँछ कुन विषयमा बोल्ने हो you will inform me and you will come here and start your lecture. त्यही बेला नंबर 3 will take her lecture card and go to prepare. Likewise, all of you will complete this task. Is there any doubt? No, sir. Okay, if you don't have any doubt, here are case number 1 will prepare for 3 minutes to where I have the key on them and so where I think we all will introduce ourselves, right? I'll have a GTO like because name some right? Our GTO will get a chance to know the names of candidates. आउने वन बाय वन सबै यहाँ अगाडि आउने आफ्नो परिचय दिने परिचय कसरी दिने आफ्नो नाम भन्ने आफ्नो चाहिँ वतन भनेको कुन ठाउँको यु बिलोङ है त्यो डिस्ट्रिक्ट है त्यो ठाउँ शहरको नाम भन्ने त्यसपछि आफ्नो एजुकेशनल क्वालिफिकेसन भन्ने त्यो पनि लास्ट है जस्तो ग्रेजुएट छ आमा ग्रेजुएट भन्ने अथवा हाम्रो सर्टिफिकेट छ भन्ने है अनि त्यसपछि लास्टमा के हबी छ भने भन्ने जस्तो आई एम इन्ट्रेस्टेड इन स्पोर्ट्स or music yeah so number 1 will पहिला चाहिँ आफ्नो यहाँ इन्ट्रोडक्सन दिन्छ अनि यु विल कम एन्ड कलेक्ट योर कार्ड उ चाहिँ तयारी गर्न जाँदाखेरि सबैले आफ्नो आफ्नो परिचय दिने है आई विल गिभ योर इन्ट्रोडक्सन Good afternoon everyone. I am Asmita Karti belonging to Dolakha district. I am currently 19 years old and I am plus 2 graduate from Sanika Vishema Vidya Doctor. I love dancing. Good. Will you take your नमस्कार, मेरो नाम अस्मिता श्रेष्ठ। मेरो स्थायी ठेगाना धादिङ जिल्ला सिद्धालेख गाउँपालिका 2। अहिले चाहिँ म सिनामङमा बस्दै आएको छु। मैले गोल्डन गेट इन्टरनेसनल कलेजबाट मेरो प्लस 2 पास गरेँ भने अहिले त्रिचन्द्रमा म बीएससी फर्स्ट इयर पढ्दैछु र मेरो हबी भनेको मलाई गीत गाउनु मनपर्छ। नमस्ते, मेरो नाम विद्या कार्की। म चाहिँ चन्द्रगिरी नगरपालिका गर्नमा बस्छु। मैले मेरो प्लस 2 भिम सेकेन्डरी स्कुलबाट कम्प्लिट गरेको र मेरो हबिज भनेको चाहिँ डान्सिङ एन्ड कुकिङ। Good afternoon everyone, it's Ms. Simran Adhikari. I am from Dading and I have done my plus 2 from Company Institute of Science and Technology and my hobbies include cooking and playing badminton. Thank you. Good afternoon everyone. My name is Navina Shrestha. I am originally from London and currently I am living in Thakur and I have completed my
plus 2 from Lecturettee Higher Secondary School, and my hobby is to sing and skits. Thank you. Good morning, everyone. My name is Asika Mahat. I come from the most northern part of the country, that is in Lasin Road. And currently I'm living in Imadal, Lalitpur. And I completed my +2s from St. Mary's High School. And I did my schooling also from there. And my hobbies include cooking. Your hobby, right? Watching series with Good afternoon, everyone. My name is Deshan Thapamagar. I am originally from Viratnagar, but I was born and raised in here, Kathmandu. I completed my schooling from Morin Indian School, Tobar, and I completed my high school from Xavier Academy, which is situated in Lasinpat. My hobbies is to read novels and dancing. Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Smita Adhikari. I am from Darjeeling and currently living in the hotel. I am 19 years old. I have passed my +2 from Capital Hill, Teku. My hobby is singing, writing. Good afternoon, everyone. My name is Sankata Adhikari and I am from Sundara S10 Moram. I am 19 years old. I did my SEE in +2 graduation from Sukuna Secondary School. My hobbies are traveling and watching movies. Thank you. Okay, come. You take your. Pull out now. You put your Okay. Shuru, I don't need to ask, hey? Respected GTO sir and everyone present here, today I will be sharing some views on the topic stress management. We are clear about the topic what is stress management. First of all, what we need to learn is what is stress. Some kind of physical or mental kind of tensor that we take in ourselves is termed as stress. There can be various types of stress. We can be stressed due to our family problems or our educational problems, schools, colleges or universities, or there can be various consequences of stress. The another term in this topic is management. From the topic itself, it is clear that what is management? The ability how we manage certain kind of things is management. And the term stress management is how we manage our stress. Usually there are two kinds of stress: positive stress and negative stress. Positive stress is that kind of stress which influences us to do better in life. Positive stress is a source of self-motivation. When a person is stressed positively, he or she wants to do better in his work life, or in his education, or anything that he is indulged in. And the another thing is negative stress. Negative stress, as the term negative, it is very harmful to our body and to as a whole in a mental or in a physical stress. Negative stress can be very harmful to our health because it may create a chance for heart attack and anxiety or depression or some kind of anxiety attacks like that. Negative stress should be avoided at any kind. A person should not have any kind of negative stress. Only he or she should take positive stress, which will motivate him or her to do better in life. About the topic stress management, we are all very familiar with stress. We all have some kind of problem in our lives, some kind of problems going on in our lives. But it depends upon us how we take it and how we handle the stress. There are some people who take stress in a very positive way, and they tend to do very better when they are pressurized, and they can do very better when in a pressurized time. Whereas some people have negative attitude. Some people may have negative attitude, which may make him or her hopeless about the situation. So, like I said, we should influence ourselves into the positive stress and not towards the negative stress. We should indulge in some kind of recreational activities like traveling, dancing, singing, etc. when we have some kind of stress.
By saying this much, I want to conclude my speech. Thank you. आदरणीय जिटिए सर र यहाँ उपस्थित मेरा साथीहरू, आज चाहिँ म एकल परिवारको बारेमा आफ्नो विचारहरू राख्न गइरहेको छु। सर्वप्रथम त एकल परिवार भनेको कुनै पनि परिवार जसमा चाहिँ 2 जेनेरेसन आमा बाउ र उसको छोराछोरी मात्रै रहन्छ, त्यस परिवारलाई चाहिँ एकल परिवार भनेर बुझ्न सकिन्छ। एकल परिवारको अवधारणा चाहिँ भन्नुपर्दा पश्चिमी मुलुकहरूदेखि आएको भनेर लिन सकिन्छ। एकल परिवारका धेरै फाइदाहरू छन् र केही बेफाइदाहरू पनि छन्। एकल परिवारमा रहेर कुनै पनि त्यस परिवारमा रहेका कुनै पनि सदस्यहरूको चाहिँ चौतर्फी विकास चाहिँ एकदमै राम्रो भएको हुन्छ। त्यहाँ रहेको बालबालिकाहरूमा घुलमिल हुने मौका चाहिँ धेरै हुन्छ। उनीहरूको आधारभूत आवश्यकताहरू चाहिँ सजिलैसँग पूर्ति गर्न सहज हुन्छ। उनीहरूको शिक्षा, स्वास्थ्य, मनोरञ्जन लगायतका विभिन्न क्षेत्रहरूमा चाहिँ उनीहरूलाई ग्रोथ मतलब उनीहरूलाई हुर्काउन बढाउन चाहिँ एकदमै सहज हुन्छ। एकल परिवारको फाइदा भन्नुपर्दा अर्को यसमा धेरै धेरै अर्थ पनि आवश्यक पर्दैन। अनि त्यसपछि आमा बाउले धेरै समय पनि दिन सक्छ। अनि एकल परिवारले चाहिँ हाम्रो परिवारमा मात्र नभएर समाजमा पनि समाज र देशमा पनि एकदमै ठुलो सहयोग गरेको छ। एकल परिवारकै कारण चाहिँ अहिले विश्वमा भइरहेको यो जनसङ्ख्या वृद्धि चाहिँ नियन्त्रण हुन सहज भएको छ। एकल परिवारमा चाहिँ कुनै पनि जस्तो संयुक्त परिवारमा हुँदाखेरि कुनै पनि कामहरू गर्नलाई, निर्णय लिनलाई एकदमै गाह्रो हुन्छ नि, धेरै विवादहरू आउँछ अनि स्वतन्त्रता पनि अलिक कम हुन्छ। अनि जुन चाहिँ एकल परिवारमा रहन सक्यौँ भने चाहिँ हामीले कुनै पनि काम गर्नको लागि निर्णय लिन सहज पनि हुन्छ। अनि एकल परिवारको बेफाइदा भन्नुपर्दाखेरि चाहिँ यदि कुनै त्यस एकल परिवारको बाबाआमाले चाहिँ आफ्नो जबमा जानु पर्दाखेरि आफ्नो छोरीलाई टाइम दिन नसक्दा चाहिँ छोरीले गर्ने क्रियाकलापहरू कस्ता छन्, के गरिरहेछन् भन्ने बारेमा उनीहरूलाई जानकारी हुँदैन र छोराछोरी नराम्रो कुसङ्गतमा पर्न पनि सक्छन्। त्यस बेला चाहिँ यदि संयुक्त परिवारमा हुने हो भने चाहिँ त्यस बालबालिकाको चाहिँ सांस्कृतिक मान्य मूल्यता लगायत घरमा कसरी मिल्ने, समाजमा कसरी मिल्ने भन्ने कुरा चाहिँ उसले बुझेर आफ्नो सामाजिक अनुकूलता चाहिँ एडजस्ट गर्न सक्थ्यो भन्दै मेरा भनाइहरू यही टुङ्गाउँछु। धन्यवाद। धन्यवाद। आदरणीय जिटी सर, यहाँ उपस्थित सम्पूर्ण साथीहरू, म चाहिँ आज मेरो विषय अर्ग्यान सेलिङ अर्थात् अङ्ग प्रत्यारोपण अथवा बेचबिखनको बारेमा आफ्नो केही शब्दहरू राख्न गइरहेको छु। अङ्ग बेचबिखन अथवा अङ्ग प्रत्यारोपण भनेको के हो त? फर्स्टमा हामीले के बुझ्नु जरुरी छ? अङ्ग प्रत्यारोपण भनेको कुनै आफूमा भएको अङ्ग पैसा लिएर अथवा कुनै आफ्नो स्वेच्छाले चाहिँ अरूलाई दान गरिन्छ भने त्यसलाई अङ्ग प्रत्यारोपण भनिन्छ। अङ्ग प्रत्यारोपणको नेगेटिभ र पोजिटिभ दुईटै एस्पेक्टहरू हुन्छन्। हामीले पोजिटिभ एस्पेक्टलाई लिनु पर्दाखेरि चाहिँ अङ्ग प्रत्यारोपणले गर्दाखेरि हामीले त्यस्तो व्यक्तिहरूलाई बचाउन सक्छौँ जुन चाहिँ एकदम विख्यात छन्, जुन चाहिँ एकदमै फेमस छन् र उनीहरू चाहिँ भावी सन्ततिको लागि राम्रो हुन जान्छन्। त्यस्तो व्यक्तिहरूलाई बचाउनको लागि अङ्ग प्रत्यारोपणले एकदमै ठुलो भूमिका खेल्ने गर्दछ। हामीले हेर्न पनि सक्छौँ। हाम्रो केपी शर्मा ओलीज्यूले पनि हाम्रो अङ्ग प्रत्यारोपणकै लिएर उहाँ बस्नुभएको थियो। हामीले अङ्ग प्रत्यारोपणलाई पोजिटिभ वेमा हेर्दाखेरि चाहिँ जब एउटा किडनी नभएको मान्छेले किडनी लिएर चाहिँ यसले आफ्नो जिन्दगी
जिन्दगी दान पाउँछ र यसको नेगेटिभ इम्प्याक्टलाई हेर्नुपर्दाखेरि चाहिँ आज अङ्ग प्रत्यारोपण चाहिँ त्यति हदसम्म भइसकेको छ, जसको कारणले गर्दाखेरि आज अपहरण र विभिन्न मर्डरहरू जस्तो केसहरू बढिरहेको छ। त्यस्तो केसहरू चाहिँ किन हुन्छ त भन्दाखेरि गरिबी र कसैको धम्कीमा आएर पनि त्यस्तो केसहरू बढिरहेको हामीले पाउन सक्छौँ। आज किडन्यापिङ बढिरहेको छ र विभिन्न ठाउँमा विभिन्न बच्चाहरूले चाहिँ आफ्नो अर्ग्यानहरू चाहिँ यस्तो कारणले गर्दाखेरि गुमाउनु परिरहेको छ। त्यसलाई रोकथाम गर्नको लागि चाहिँ हामीले कस्तो कस्तो उपाय अप्नाउन सक्छौँ त? हामीले यसको पब्लिक अवेर गर्ने, मान्छेहरूलाई यस्तो किडन्यापिङ जस्तो केसहरूमा इन्भल्भ हुन नदिने, यस्तो अवेरनेसहरू फैलाउने र उनीहरूलाई त्यस सम्बन्धी राम्रोसँग ज्ञान दिने। र हाम्रो अर्को एउटा ठुलो कुन गरिबीले पनि यसलाई प्रोत्साहन गरेको छ कि आफ्नो अङ्ग दिएर उनीहरूले पैसाहरू लिने र त्यस्तो केसहरूलाई घटाउनको लागि चाहिँ हामीले उनीहरूलाई राम्रोसँग प्रोपर एजुकेसन र प्रोपर रोजगार चाहिँ दिनुपर्छ। र त्यसको कारणले गर्दाखेरि चाहिँ उनीहरूको त्यो किडन्यापिङ जस्तो र जुन एउटा दबाबमा आएर आफ्नो अर्ग्यान सेलहरू गर्छन् त्योबाट चाहिँ उनीहरू मुक्त हुन सक्छन्। हामीले यसलाई हेर्दै गर्दाखेरि चाहिँ यसको पोजिटिभ र नेगेटिभ दुईटै इम्प्याक्ट भइरहँदा पनि हामीले यसलाई यसको पोजिटिभ वेलाई राम्रोसँग निहाल्दै र यसलाई पोजिटिभ वेमा लिँदै जुन दुईवटा किडनी भएको मान्छे छ र एउटा किडनी भएको मान्छे जुन आफ्नो किडनी छैन त्यो मान्छेलाई हामीले बचाउनको लागि हामीले हेल्प गर्न सक्छौँ र आफ्नो किडनी दिएर उनीहरूलाई चाहिँ बचाउन सक्छौँ। यसको कारणले गर्दाखेरि धेरै पोजिटिभ इम्प्याक्टहरू पनि परिरहेको छ। त्यस कारणले गर्दाखेरि चाहिँ यसलाई राम्रोसँग व्यवस्थित तरिकाले ढङ्ग अगाडि बढायो भने यो चाहिँ निर्मूल हुन्छ भन्ने मेरो आफ्नो आदरणीय जिजु सर तथा सम्पूर्ण साथीहरू, आज चाहिँ म चाहिँ आफ्नो लेक्चरले चाहिँ टेरोरिजम इन द वर्ल्डको बारेमा चाहिँ भन्न गइरहेको छु। यो भन्दा अगाडि चाहिँ टेरोरिजममा चाहिँ मान्छेहरू चाहिँ कसरी आफ्नो टेरोरिस्ट एक्टिभिटिजमा चाहिँ कसरी इन्भल्भ हुन्छ भन्ने बारे चाहिँ हामीले बुझ्नुपर्छ। जुनमा चाहिँ के हो भने जब चाहिँ एउटा मान्छेले चाहिँ कुनै पनि कन्ट्रीको वा कुनै पनि एउटा ह्युमन ल अथवा कन्ट्रीको लको अगेन्स्टमा गएर चाहिँ कुनै नराम्रो कामहरू गर्छन्, त्यसलाई नै टेरोरिजम भनेर भनिन्छ। टेरोरिजमको इक्जाम्पल चाहिँ हामीले चाहिँ भर्खरै अफगानिस्तानकोमा हेर्न सक्छौँ, जुन चाहिँ एउटा इन्टरनल टेरोरिजम पिपुलहरूले चाहिँ आफ्नै कन्ट्रीमा चाहिँ जुन द्वन्द्व मचाउनु थियो, केटीहरूले चाहिँ आफ्नो मुख चाहिँ देखाउनु हुँदैन टाइपको कन्सेप्टले चाहिँ उनीहरूले त्यो सानो इस्युलाई पनि ठुलो बनाएर चाहिँ उनीहरूले चाहिँ आफ्नो कन्ट्रीमा चाहिँ हुन्छ नि पिसलाई चाहिँ डिस्ट्रोय गर्ने काम गरेका थिए, जुनमा चाहिँ आर्मीहरू जो विभिन्न कुनै अर्गनाइजेसनले नि अफगानिस्तानलाई चाहिँ हेल्प गर्न सकेनन्। यस्तो टेरोरिजमको एक्टिभिटिज चाहिँ हामीले कम चाहिँ कसरी गर्न सकिन्छ भने उनीहरूलाई चाहिँ हामीले चाहिँ राम्रोसँग एजुकेसन प्रोभाइड गरेर चाहिँ यस्तो टेरोरिजम एक्टिभिटिजलाई चाहिँ कम गर्न सकिन्छ। थ्याङ्क यू। Wait. Number 4. This is almost like you shouldn't be doing that. Okay, open this one. Good afternoon, everyone. Today I'll be giving some of my views and ideas on the topic my aim. So here it starts. So first of all, what is aim and why is it necessary in our life? I want to explain it. Without an aim, a person will be like a plane without an untrained pilot who will crash in time. So it is very necessary for a person to have a certain aim in life, so that he will have a sustainable life in his whole of life. So without an aim, a person will be pointless, careless, and of course aimless too. So it is very important and necessary for a person to have a certain aim. And talking about the aim, my aim in life is to be Nepal Army, is to be an army, and I want to join army because it is one of the it helps.
My aim in life is to be a Nepal Army, being an officer cadet. And I know it is not easy to do as to say, but today's hardship will lead to the better future tomorrow. And I want to join Nepal Army because it is one of the most dedicated body in Nepal, and it has been providing its service not only in Nepal, but it has been providing its service worldwide, and in youth speaking also it has contributed most of it. And the Nepal Army has been representing our Nepal in the whole world through its service. And Nepal Army has been providing various facilities, and they have been doing infrastructure development, they have been providing medical help, they have been providing various help in disaster management also. And Nepal Army is using skill and training and power in all over the country, and they have been securing us and providing us security throughout day and night. And not only that, this aim is one of the most prominent aim which has been representing our country, and it has Nepal Army holds the most of the respect, and it has been contributing our country by protecting our own constitution also. And not only that, my aim, I want to complete my aim, and and my father, mother, and my parents have been encouraging me throughout this whole time, and they have believed that I can do it. And one of my dream is to say that I will join Nepal Army. आधे मिनट बाकी. I will join Nepal Army, and when someone will ask me how much you earn, I just want to say that I roughly earn 100 service a day, and through the grace of God, I will surely complete it. Positions of the members. Good afternoon, respected GTO sir and my dear friends. Today, I'll be speaking on the topic of the role of women in our society. As we have advanced over the years, we have seen a lot of technologies and innovations being transferred, and we have seen that new skills and new ideas are being brought up. But there are various world issues that needs to be solved right today, and that is where women's problems stand. From early age, a girl is taught to be dependent on her father. After that, she's taught that when she gets married, she's dependent on her husband. And after that, when she gets older, she's dependent on her son. This has made women feel independent to someone, a man, in the society. And thus, women empowerment is very important, which enables these women to be dependent on themselves and to have a dream, to believe in themselves. In our society, we have seen that there are lots of women that are suffering. The basic right of education is deprived from young girls. Young girls are being brought out of schools at a very early age because they are made ready for marriage, whereas the boys of the same age are free to enjoy their childhood. This problem, the necessity of basic human rights, that is, the education is deprived from these young individuals, which makes them dependent on someone else and making them vulnerable and prone to a lot of other problems. Other problems such as sexual violence, women rape, sexual violence, sexual assault, sexual discrimination, and so much more is what that goes through in a woman's life. Before a woman gets a promotion or a job or a placement in a society, or even if before she gets a scholarship, she has to fight different battles, and that is where we stand as a society right now. We have seen a lot of examples of women who have been empowered and have led great examples, such as we can take the examples of our very own president, Vidya Devi Pandari, who is in the highest position to run our country today. We can take examples of Anuradha Koirala, Pushpa Bhasdev, Sushila Karki, and so much more. We can, by this example, see that when we empower women, we empower societies. We empower the world in general.
the inspirations of this women have made in our life has been phenomenal. And thus, it is in our hands, you, me, our society, and our people around us, our circles, to change and give a better future to the women for the next generation. And it is in you and me who has to work and collectively create an impact in the society so that we can see a world that is better, brighter. Thank you. Good afternoon, everyone. Respected GTO sir and my dear friends. Today, I'll be speaking on the topic social network. Social network is a network which is globally connected. Everyone around the world is connected to this network by internet. It illuminates the world globally, allowing people to connect internationally. So what do we understand by social networking? Social network is a site where people can connect to each other through different social media sites such as Instagram, Facebook, YouTube, and many more. Just like there are two sides of a coin, social network has its own advantages and disadvantages. I would like to begin with the disadvantages. There's a saying, don't use social media to impress people, use it to impact people. Mostly youth nowadays have started comparing with each other through this social network site such as Facebook and Instagram. They think, why am I not good enough? Why my skin is not clear enough? Why am I not on a holiday? All these insecurities develop by comparing to each other through social media. The students are excessively active on social media, which is limiting them from outdoor activities. The productivity of people is getting hampered due to excessive indulgence on social networking sites. We must understand that the students love socializing because they cannot differentiate between the real world and the internet world. But the fact that the internet world is different from the real world, and the student must understand this in order to have a better future ahead. I would also like to begin what are its advantages. As we all know, social media has strengthened our bonds with our loved ones. Distance is not a barrier anymore because of the networking sites. The main reason is that people all around the world is connected, and we as an individual can attend lectures happening in other countries. For example, we can attend live lectures happening in US while sitting here in Nepal itself. The youth are mostly connected to each other through different social media sites. Also, it is important that the student must realize what are their goals in life without being hampered because of the different social network issues. So, therefore, it is our duty, our individuals, our circles, our friends, to come together and to use it in a proper way. As we all know, excess use of anything can be dangerous, and same applies to this social networking sites. Thank you. Okay. आदरणीय जिटिओ सर र मेरो प्रिय साथीहरू, आज चाहिँ मैले 4 टपिकमध्ये नेपिस एग्रिकल्चरमा चाहिँ आफ्नो शब्दहरू राख्न गइरहेको छु। साँच्चै नै भन्ने हो भने हाम्रो नेपाल एकदमै ब्युटिफुल कन्ट्री हो। यसको यो चारैतिरबाट हिमालले घेरिएको एउटा ल्यान्डलक कन्ट्री पनि भन्छौँ हामीले। यसलाई चाहिँ हिमाल पहाड तराई गरेर विभाजन गरिएको छ। यी तिनै प्रदेशमा चाहिँ हामीले विभिन्न प्रकारका खेतीपातीहरू पाउन सक्छौँ। हिमाल पहाड त्यही अनुसारको त्यहाँको क्लाइमेट जियोग्राफिकल कन्डिसन हेरेर हामीले त्यही अनुसारको खेतीपाती गर्दै आएको हामीले थाहा पाउँछौँ। यहाँको एग्रिकल्चर फार्मिङको बारेमा कुरा गर्ने हो भने चाहिँ मान्छेहरू फार्मरहरू के हुन्छ भने उनीहरू चाहिँ
पढेको हुँदैन अनएजुकेटेड हुन्छ उनीहरूले चाहिँ अब एग्रिकल्चरको लागि जुन पानी इरिगेसन गरेर अब त्यो पानी राम्ररी खेतहरूमा सप्लाई गर्न सकिन्छ उनीहरूलाई त्यो आइडिया हुँदैन। अझ पनि उनीहरूले चाहिँ पानी माथि आकाशबाट आउने पानीकै भरमा बसिरहेको हुन्छ। यदि यहाँको फार्मरहरूलाई चाहिँ राम्ररी एजुकेसन दिने हो उनीहरूलाई चाहिँ यसो गऱ्यो भने चाहिँ यो ठाउँलाई यसरी खेती गऱ्यो भने चाहिँ यसरी प्रिजर्भ गर्न सकिन्छ भनेर सिकाउने हो, राम्रो डिरेक्सन दिने हो भने चाहिँ उनीहरूले चाहिँ हाम्रो नेपालमा के छ रिसर्चहरू बढी छ तर फार्मरले युटिलाइज गर्न सकेको छैन। उनीहरूले चाहिँ यसरी खेती गऱ्यो भने चाहिँ अब राम्रो आम्दानी होला भन्ने आइडिया छैन। अब गभर्मेन्ट के गर्नु पऱ्यो त्यही अनुसार ठाउँ ठाउँमा एउटा एजुकेटेड पर्सन पठाउनु पऱ्यो, यसरी गर्नुपर्छ, यो अनुसारको इन्सेक्टिसाइड पेस्टिसाइडहरू युज गर्न सकिन्छ भनेर भन्न सक्नु पऱ्यो। अहिलेको फार्मरहरू के हुन्छ उनीहरूले लगानी गर्छन् उनीहरूको त्यही अनुसारको फल आएको हुँदैन अनि उनीहरू आत्महत्या गर्न पुग्छन्। यसरी त झन् फार्मरमा कोही पनि लाग्ने भएन, फार्मिङ गरेर चाहिँ केही पनि हुने भएन भन्ने कन्सेप्ट जान्छ। त्यही भएर चाहिँ उनीहरूले राम्रो एजुकेसन दिन सकिन्छ। यदि नेपिस एग्रिकल्चरलाई चाहिँ राम्ररी गर्ने हो, यहाँको सामानहरूलाई राम्ररी युटिलाइज गर्ने हो भन्ने चाहिँ हामी नेसनल्ली इन्टरनेसनल्ली दुवै तरिकाले फाइदा पाउन सक्छौँ। फाइदा यहाँको मान्छेहरूलाई त यतिकै सहज भइहाल्छ फुड आइटमहरूदेखि लिएर भन्ने इन्टरनेसनल्ली पनि यसले धेरै सहज पुर्याउन सक्छ। मान्छेहरूले धेरै त्यही फार्मिङ गरेर त्यही एग्रिकल्चरमा इन्भल्भ भएर धेरै पैसा कमाउन सक्छन्। त्यही भएर हामी फार्मर्सहरू मेन फार्मरहरूलाई चाहिँ राम्रो एजुकेसन दिन सकिन्छ। या अरू देशमा चाहिँ अब आफ्नो यहाँको मान्छे पठाएर वहाँनिर 1 वर्षको ट्रेनिङहरू छ त्यस्तो दिएर आफ्नो देशमा त्यही तरिकाले पनि त गर्न सकिन्छ। यदि बाहिरतिर हामीले के देख्छौँ भने उनीहरूको सानो थोरै हुन्छ रिसर्च गर्दा उनीहरूले त्यही ठाउँलाई युटिलाइज गरेर एउटा स्मार्ट तरिकाले टेक्नोलोजीहरू युज गरेर उनीहरूको राम्रो प्रोडक्सन भइरहेको हुन्छ। तर हाम्रो नेपालमा फार्मरहरूलाई त्यही आइडिया कम भएर उनीहरूलाई स्मार्ट तरिकाले टेक्नोलोजीहरू युज गर्न नआएको भएर उनीहरू पछि परेको हुन्छ। यदि उनीहरूलाई राम्रो नलेज दिने हो, राम्ररी गाइड गर्ने हो भने चाहिँ हाम्रो नेपिस एग्रिकल्चरमा पनि धेरै इम्प्रुभ गर्न सकिन्छ। त्यति भन्दै म डियर फ्रेन्ड्स, आज चाहिँ मेरो लेक्चरको टपिक रहेछ अनइम्प्लोइमेन्ट प्रोग्राम इन नेपाल। अनइम्प्लोइमेन्ट प्रोग्राम इन नेपाल भनेको चाहिँ के हो भन्दाखेरि हाम्रो देशमा बेरोजगारीले गर्दा भइरहेको समस्या चाहिँ अनइम्प्लोइमेन्ट प्रोग्राम इन नेपाल हो। र म चाहिँ आज यो अनइम्प्लोइमेन्ट प्रोग्राम चाहिँ केले गर्दा भइरहेको छ, यसले के समस्याहरू ल्याइरहेको छ र यसको समाधान चाहिँ के हो भनेर म आज तपाईँहरूको सामु राख्न गइरहेको छु। अनइम्प्लोइमेन्ट प्रोग्राम चाहिँ यसको मेन रिजन चाहिँ मलाई लाग्छ इलिट्रेसी हो। सबै अब देशको जनताहरू सबै शिक्षित नभएको कारणले गर्दाखेरि जब अपर्च्युनिटी पाउन अलिक गाह्रो भएको जस्तो मलाई लाग्छ। अरूभन्दा मेन कुरा चाहिँ नेपोटिजम फेभरिजम पनि मलाई अनइम्प्लोइमेन्ट प्रोग्राम देशको जनताले रोजगारी पाउन गाह्रो भएको जस्तो लाग्छ। किन भन्दा अब हाम्रो चाहिँ राम्रो भनेर आफन्तलाई आफूले चिने जानेको मान्छेलाई जागिर दिएर दक्ष र अरू क्वालिटी भएको युथले चाहिँ जब पाउन गाह्रो भएको छ जस्तो लाग्छ मलाई। र यो बेरोजगारीले चाहिँ के समस्या देशमा के समस्या ल्याइरहेको छ भन्दाखेरि मेन समस्या जुन हामी देखिरहेको छौँ भन्दा युथहरू चाहिँ आफ्नो देशमा भन्दा पनि अब बाहिर गएर चाहिँ काम गर्ने भन्ने सोच युथहरूमा आइसकेको छ। र ब्रेन ड्रेन चाहिँ अब नेपालको मेन इस्यु भइसकेको छ। किनभने अब देशमा त रोजगार छैन, करप्सन छ भनेर अब विदेश गइरहेको छन्। र यसले गर्दाखेरि चाहिँ के भइरहेको छ भन्दाखेरि देशमा युवाहरू छैनन्, अब बुढापाका र बच्चाहरू मात्रै बाँकी रहिरहेका छन् जस्तो मलाई लाग्छ। र यो समस्यालाई समाधान गर्न चाहिँ के गर्न सकिन्छ भन्दा